Ашәҭ сцәырҵит еилаҩҩы, са сыхнахит ашәҭ афҩы, сҩыза сишьҭоуп дызбаӡом, ашәҭқәа дрылахеит дзааӡом. Аԥхын ҿыхан ишәахоит, амза сашҭа иҭаҷҷоит, ҿыц еинылеит археибнеи, ҿыц санылеит адунеи. Аԥхын ҿыхан ишәахоит, амза сашҭа иҭаҷҷоит, сышьҭанылеит агеи-шьхеи, ҿыц санылеит адунеи. Ашәаҳәаҩ Людмила Гәымба аҵыхәтәантәи аамҭазы абжьыҭеиҩратә студиахь лымҩа хоуп. Лара лгәалаҟазаара бзиоуп, аусура дахыццакуеит. Амҩа дахьықәугьы зны-зынла альбом ҿыц ианылараны иҟоу ашәак аацәырылгоит. Уажәазы лара Аԥсны 77 инанагӡоз ашәақәа реизга аҭыжьра даҿуп. Уаҟа ианылоит Баграт Шьынқәба, Рушь Бесмыр, Баика Џьапуа, Сергеи Есенин ражәақәа рыла иҩу ашәақәа. Раԥхьаӡа акәны Шьынқәба иажәеинраала «Аԥшалас» иалху ашәаҟны акомпозитор Ражден Гәымба ибжьы аҵаҵаны иҭарыҩуеит. Убри аус аҟны абжьы арежиссиор Анри Гәымба ацхыраара ҟаиҵоит. Ҿыц ашәаҳәара салагозшәа еснагь сгәы хыҭ-хыҭуеит асцена санықәгыло, мамзаргьы ашәа анҭасыҩуа, лҳәоит лара. Исхыҵит. Исхыҵит, шаҟа схыҵыз зегьы ижәдыруеит. Аха сзыҳәан ихадароу шаҟа схыҵуа акәӡам. Асценаҿы исхызгаз, асценаҿы шаҟа сыҟаз, убри ҽа ԥсҭазаарак ауп, уи сыԥсҭазаароуп. 50 шықәса асценаҿы исхызгаз, сара сзыҳәан убриоуп ихадоу аус злоу. Сыԥсҭазаараҟынтә 50 шықәса ашәаҳәара иадҳәалоуп, иахьагьы сгәы ахымшәац уи аус. Сыԥс иеиԥш бзиа избоит ҳәа азгәалҭоит жәабран 13 рзы зиубилеи азгәазҭо Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Людмила Хьыцкәыр-иԥҳа Гәымба. Ателефон абжьы геит. Людмила шәоума? Ааи, администрациа президента аҟынтәи ишәыԥхьоит. Сергеи Васил-иԥа дшәацәажәара лҭахуп. Ап, сҳәан сыҵҟьеит. Иара дырцәажәон. Людочка, привет! Ой, доброе утро, Сергей Васильевич, егьысҳәан. Иҟои, как дела? А сейчас уже лучше, сҳәеит, настроение. Сейчас ещё лучше будет, иҳәеит. Москваҟа сцоит, аха сцаанӡа, иҳәеит, снапы аҵазҩит. Абра аусԥҟа, иҳәеит. Жәлар рартистка ҳәа ахьӡ быхҵара. Абри дахьымӡар ҳәа дшәозма, убри ма иаздымԥси? Уи, Сергеи Васил-иԥа, иҭабуп даараӡа. Нас ҳааир, иазгәаҳҭап ибзианы, сааир. Раԥхьатәи аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа ируаӡәку Людмила Гәымԥҳа диит жәабран 13, 1953 шықәса рзын Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Лхәыҷра зеиԥшыҟам аамҭаны илгәалашәоит иахьа уажәраанӡагьы. Лара фҩык аишьцәеи аиҳәшьеи лыман. Ишылҳәо ала, ани аби ирҳәо еиқәшәаны ҭыӡшәада ахәыҷқәа рааӡон. Саб сара лымкаала бзиа сибон азыҳәан, аха еиҭа аҵәуара салагар илзыжәуеи, илыхьи, абри даҿын. Даара. Еиҵбу азыҳәан аума? Мо, сашьа деиҵбын, аха даара ҳабжьқәа еиԥшын ҳаныхәыҷқәаз, Нурик, Нурик иԥсҭазаара далҵит рыцҳа. Ҳабжьқәа еиԥшын. Џьара дцон, нас папа ҿиҭуан, Лиалиа, Лиалиа ҳәа сарҳәон. Быҟоума, хыхь сыҟоуп, сҳәон. Нурик анҿиҭлак саргьы, аа, сҳәон. Нурик уа уҟоума, еи, Абжьқәа еиԥшын азыҳәан, Нурик есымша даҿысхуан. Изхысҳәаауа, даара, даара аӡәы ахаан сиргәаауамызт. Ҳҭаацәагьы пату еиқәҵаны, ишахәҭоу аԥсуаҵас рхы мҩаԥго, ҳаргьы убыс ҳрааӡеит. Амала аԥсшәа ҳаҩны иҳҳәон, иҳаҳауан, аха адәахьы ҳаадәылҵыр, милаҭс иҟоу зегьы ахәыҷқәа ыҟан, рызегь бзиа ирбоз бдыруа, ача амасла хьшьны, ашьақар ақәԥсаны рызегьы адәаҿы икылсуан, ҳаргьы уи ҳаманы ҳкылсуан, урысшәамзар егьаҳҳәаӡомызт. Сара ибзианы иахьысҵаз аԥсшәа аинтернат аҿы. Людмила Хьыҵкәыр-иԥҳа далгоит Аҟәатәи ашкол-интернат. Лара амаҭәарқәа зегьы лықәҿион, аха лымкаала бзиа илбон аԥсуа бызшәеи алитературеи. Ишылҳәо ала, уи агәыбылра лзыркыз усҟантәи аамҭазы уаҟа аус зуаз арҵаҩцәа роуп. Ашкол даналга, дҭалоит аҳәынҭқарратә институт аԥсуеи англыз бызшәеи рфакультет. Иџьоушьаша, ашәаҳәара иадҳәало азанааҭ зынӡа дазхәыцӡомызт. Лара лхаҭагьы илзымдыруазар ҟаларын, аха ашәаҳәара еснагь илыцын, абаҩхатәра лылан. Убри ахы цәырнамгар ауӡомызт. Абас ҳаидтәалан аудиториақәа рҿы жәлар рашәақәа рҳәон. Абас иаацәырганы иаҳҳәон. Нас пианино абра аудиториак аҿы игылан, ҳнеины иаарҳәаны ашәа ҳҳәон. Людмила Гәымба лырҿиаратә мҩа алагеит 1971 шықәса рзын. Усҟан астудентцәа рыбжьара имҩаԥысуаз аконкурс аҿы аиааира лгеит. Анаҩс ааԥхьара лырҭеит аинститут аҿы иаԥҵаз ансамбль ахь. Шықәсык ашьҭахь агәыԥ «Аԥсны 77» далахәхарц днарыԥхьеит, ларгьы дақәшаҳаҭхеит. Аиҿкааҩ, Аԥсны жәлар рартист Шамил Аҩардан, убри даара, даара убыс ԥҳаҵас идикылеит, дгәырӷьеит, аԥсаӡ аԥҳа дахьнеиз ҳәа убри дыцхылаԥшуа, аӡәы сгәы иалсуа аӡәы акы иҳәозар ҳәа абас дысхылаԥшуа, даара пату сықәҵаны убра сидикылеит. Нодикгьы убра дыҟан, уигьы, уи саԥхьа хәыҷык днеит. Рафик дыҟаӡамызт, Рафик 80 шықәсқәа рзы, 80 шықәса рзыҳәан даннеи. Дыҟан Далико Полиани ҳәа шәаҳәаҩык, Илиа Мацкиплашвили, Ардашьын дцахьан Раидахь. Ардашьын Аҩӡба уа ашәа иҳәон, нас Раидахь дцахьан. Нас абарҭ ыҟан. Са саннеи, нас аԥсуа шәақәа рҳәара салагеит, уа ԥсышәак зҳәоз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. 74 шықәсазы Ольга Бежуашвили, лыжәлан усҟан, уажә Ольга Сагариа лоуп, Иамза Цкитишвили, сара ҳхҩыкны ашәа еицаҳҳәо ҳалагеит, трио. Агәыԥ даналала, дук мырҵыкәан «Аԥсны 77» ааԥхьара аиуит Бақәа ақалақь ахь. Артистка қәыԥш лзын уи раԥхьатәи гастролин. Анаҩс лара лыԥсҭазаараҿы урҭ рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Иаҳҳәар ҟалоит, ансамбль Асовет Еидгыла ақалақьқәа зегьы рҿы иқәгылеит ҳәа. 1974 шықәса рзын ааԥхьара рыман Рига имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афестиваль ахь. Убриаҟара ибзианы ҳрыдыркылеит. Ахҩыкгьы ашәа еицаҳҳәоз бзианы рыдыркылеит, нас хазы сара ашәа иназыгӡаз «Асы ауеит» акәын. Асы ауеит, асы ауеит, ари аҵх, уахатәи аҵх. Руслан Агәмаа иашәа. Уамашәа избеит, убыс ибзианы иахьрыдыркылаз, избан акәзар, амелодиа ԥшӡоуп, агармониа ԥшӡоуп. Ахәаԥшцәа рыбзиабара ҳәа, рсимпатиа ҳәа абри аԥхьахә ҳгеит. Даара. Ҳа ҳашьҭахь Қәҭешьынтәи гәыԥк ыҟан. Зынӡа иаараҳар рымуит, атрышә иасуа, атрещотка ҳәа иҟан, абас рыбжьқәа даара ишакәым идыргон, иргәамԥхеит, ҳара ҳаргәаԥхеит. Иџьоушьаша ансамбль 70-тәи ашықәсқәа раан инанагӡоз ашәа иахьагьы азыӡырҩцәа бзиа ирбоит, иазыӡырҩуеит. Уи зырҵабыргуа акы акәны иҟоуп ашәа «Край мой любимый Абхазия». Саннеиҵәҟьа, Иури Гериа ашәа сызнеигеит, Раԥхьаӡатәи асахьаркыратә напхгаҩы Иури Гьериа ашәа «Край мой любимый» ахьӡын урысшәала. Убри ашәа сызнеигеит, даара исгәаԥхеит, аха куплетк акәын иҟан урысшәала, сара саалаган ԥсышәала, уи аиҭагагӡомызт, ԥсышәала са стәала акуплет зҩын, абыржәы, уажәраанӡагьы абри ашәа ҳрепертуар иалоуп. Ашьхақәа уи хырхәоит уара, иҟоума даҽа дгьылк абас, адунеи изуҭои уара хас? Ҽаџьара мшынк абас иубом, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәом. Ашьхақәа шлоушәа угәы иабоит, дара ԥызак реиԥш иуеиҿырбоит. О, са сыԥсадгьыл, сыԥсҭазаара! О, исызгәакьоу сыԥсынра! Иҟалоит ацәашьа ажәақәа, ажәа узку уара. Сара даара сгәы ззырҳауа, ҳҿар зегьы абри ашәа бзиа рбоит, иҳацырҳәоит, ажәақәа рдыруеит. Иахьакәзаалакгьы абри ашәа ҳҳәоит, абри ашәа шәҳәа ҳәа абас исыҳәоит, исыдыркылоит. 1977 шықәса рзын Людмила Гәымба далахәын Пицунда имҩаԥыргоз афестиваль. Уаҟа лара иналыгӡеит ашәа «Шьышь нани». Аиҿкааҩцәа ирҭахын лара ақырҭуа ашәа налыгӡарц, аха аԥсуа шәаҳәаҩы сара исзеилымкаауа абызшәала сшәаҳәаӡом лҳәан, мап лкит. Ус еиԥш иҟаз ахҭысқәа лара изныкымкәан дрықәшәахьан. Уа далахәын Тамара Гварцителигьы. Нас убра профессионалк шәаҳәаҩык Иосибиӡе ҳәа дыҟан. Убри актәи аҭыԥ лырҭеит. Қарҭынтәызма лара? Ааи. Убри актәи аҭыԥ лырҭеит, Тамареи сареи аҩбатәи аҭыԥ еиҩаҳшеит. Ашәа ақырҭшәа ҳәа ҳәа сансыдыркыла, аҷкәынцәа рахь сааҳәын, мамоу сҳәеит, сара ара ашәа ақырҭшәа ҳәа ак сымаӡамызт, «Шьышь нани» шәырҳәа сҳәеит, «Шьышь нани» рҳәеит. Нас иара бзианы ирыдыркылеит, иргәаԥхеит, икит уи зегьы. Арҭ аиҿкааҩцәа ацҭәа садыргеит, ибҳәо закәи, ари ашәа акәызма ибҳәо, ақырҭшәа бҳәар акәын аԥхьа рҳәеит, ари зыбҳәа рҳәан. Сачҳауа иалаган, нас Пицунда аҷкәынцәа ааизан ари заҳаз. Иаразнак рҭыԥ иқәырҵеит. Қарҭ ааԥхьара анрырҭоз, раԥхьа дҵаны иқәдыргылон ақырҭуа ашәа ала иалагарц, аха агәыԥ алахәылацәа еибыҳәан аԥсуа шәала иаадыртуан аконцерт. Аԥсшәа анраҳалак аиҿкааҩцәа аԥардала рышьҭуан, аԥсуа музыкантцәагьы рпринципқәа еиламгакәа асцена иқәҵуан. Аинтернет аҿы изҩын ақырҭқәа зегьы, мамоу, ус шәзаҳуӡомызт, аԥсуаа пату шәықәаҳҵон, ус шԥаҟаҳҵоз, егьиуаз ҳәа, уажәы рыҽдыриашоит, аиеи. Абас исазҵаауан, ақырҭшәа зыбымҳәои бара, «Шьышь нани» аныбҳәо даара иаҳгәаԥхоит, ҳаргьы ақырҭқәа ҳамоуп иавнана, изыбымҳәои рҳәеит. Сара исзымдыруа бызшәала ашәа сҳәаӡом, сҳәеит. Сара исҳәо еилыскаалароуп, сҳәеит. Схатәы бызшәа здыруеит, сҳәеит, аурыс бызшәа здыруеит. Зны-зынла исҳәоит англыз бызшәалагьы, избанзар, сара англыз бызшәа сҵеит, сҳәеит, салгеит аинститут. Изхысҳәаауа, даара есымша аҵәы сыларҵон, аха сыргьежьуамызт. 80-тәи ашықәсқәа раан агәыԥ «Аԥсны 77» аҿы аиҭакрақәа мҩаԥысуеит. Агәыԥ напхгаҩыс дҟалоит Асҭамыр Чкәытуа. Уаанӡа ансамбль милаҭ рацәала еилазҭгьы, анапхгаҩ ҿыц данааи, аиҳараҩык алҵит. Агәыԥ аҿы иаанхеит иахьа уажәраанӡагьы уаҟа иҟоу алахәылацәа. Анапхгаҩ ҿыц убасгьы асолистцәа рашәаҳәашьа иԥсахит, иалаигалеит аранжировка ззиуаз аԥсуа ашәақәа. Аԥсны 67 амплуа анырыԥсах ашьҭахь, артистцәа лассы-лассы ааԥхьара роуа иалагеит Урыстәылатәи ателехәаԥшрахьы. Дара рылахәын адырраҭарақәа «Споёмте, друзья», «Шире круг», иқәгылон «Динамо», «Олимпийски» реиԥш иҟаз Москва азал дуқәа рҿы. Аиҿкааҩцәа дара рҟынтәи иззыԥшыз аԥсуа шәақәа ракәын. 80-тәи ашықәсазы Москва Арбат иҭарыҩит ахәаԥшыҩцәа ибзианы ирдыруа аклип «Наныкьара». Иҟалап уи аамҭа иахаану ракәзар еиҳа еилызкаауа, ҵакыс иамаз ателехәаԥшра аканал хада аҟны аԥсуа ашәа абжьы агара. Ақырҭуа политик аԥсуаа рыбжьы ахәаҽра ианаҿыз аамҭазы, Асовет Еидгыла ареспубликақәа зегьы ашәа «Наныкьара» ахьрылыҩыз хҭыс духеит ҳажәлар зегьы рзы. Аекран иадеизалан иахәаԥшуан аԥсуа артистцәа рықәгылара. Иԥшӡаӡа, зқәыԥшымҭа иҭагылаз, илахҿыхыз, дара ирылшеит иахәҭоу аҩаӡараҟны аԥсуа милаҭ культура аӡыргара. Кабашьқәақәа ҟаиҵан иацәа, гәымжәеиқәа ҵашьыхба скалам, дырбаҩы шьыхәыргьыла, дыззавода какашьа лзы. Ахьҭа ыҟан уамакала, ҳара ҳхахаӡара ашора ҳаԥсӡошәа, убыс ҟаҵаны, амра ԥхошәа, убра Арбат ҳнаргеит. Нас дара ртәала сценари хәыҷык ҟарҵан, ахьҭа ҳанакы, бигәаак, ҷкәынак бзиак убра дыҟан, ҳааигәара дааин, бара ахьҭа шәакит, дцан, дыҩны дцан, акониак ааихәан, кониак хәыҷык-хәыҷык ҳиржәны, хәыҷык ҳҽааҳарԥхан, нас абас, зныкала ианырҵома? Дубль ҩба, хԥа абри иаҿуп, ахьҭа ҳаԥсаанӡа ажәлар ҳадеизалеит, даара иргәаԥханы, рнапқәа егьинырҟьаны. Так, мне из комментаторской кабины плохо видно, но, по-моему, в круг выходит ансамбль «Апсны-67» из города Сухуми. Так, что же они исполняют? Абхазская современная народная песня «Фама». Что же такое Фама? Серёж, Фама — это Фома. Всё очень просто. А Фома был колхозный бухгалтер, который часто путал свой карман с государственным. Ну, как говорится, сколько верёвочке не виться. О, Фама, Фама, ҳколхоз ԥара Фама, ишԥаухьоз уара, уаџьал ааидаргама? Ашәа «Фама» иазку аклип ҭарыҩит Олимпийски азал аҿы аконцерт анымҩаԥыргоз аамҭазы. Уи аклип архив иазынхеит, ашәа акәзар, иахьагьы аԥсы ҭоуп, лассы-лассы иуаҳауеит еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Урҭ аклипқәа телехәаԥшрала Асовет Еидгыла ареспубликақәа зегьы рҿы иддырбон. Уи иабзоураны агәыԥ иалаз ашәаҳәаҩцәа зегьы рыеҵәахә кыдлеит. Азыӡырҩцәа рыбзиабарагьы дырҳаит, еиҳарак рыԥсадгьыл аҿы. Артистцәа ауаа еицырдыруа иҟалеит. Иахьагьы Людмила Гәымԥҳа ҭынч ақалақь дзалсӡом. Лара зегьы дырдыруеит, ларгьы зегьы лдыруеит, аԥсшәа рамҳәакәа аӡәгьы дивсӡом. О, ишԥаԥшӡоу адунеи, адунеи уазҳәо умаҳауеи? О, ишԥаԥшӡоу адунеи, илашоу ишәҭышоу са сдунеи. Иаҳҳәақәо зегьы. Златик, как дела, Астик, со всеми? Ты давно здесь? Ну-ну-ну. Месяц уже где-то. Ой, хороший. Как там дома? Аиаҵәы сара срымоуп, урҭ хара сыргоит. Амза кыдлаша-лашо саԥхьа избоит. Людмила Гәымба дашьцылахьеит афонограммада ашәаҳәара. Ус акәын, лҳәоит, ҳара ҳабиԥара иаҵанакуаз ҳус ҳшазыҟаз. Ателехәаԥшратә версиа ананаҳҵоз мацара акәын афонограмма ҳхы ианаҳархәоз, ахаҭабзиара мыӡырц. Асценаҿ аоркестр амузыка нанагӡоит, артист уи аминуҭ азы азыӡырҩцәа рзы дшәаҳәоит. Абас дыҟазароуп зус пату ақәызҵо амузыкант, лҳәоит лара. Аҿар рахь схы рханы исҵоит зны, ашәаҳәашьа шәҵа афонограммада. Афонограмма анаҭаххо, ателевизионная версиак аума, ани аума, егьи аума, иахьаҭаху уа ишәарҳәап. Амала абжьы цқьала, бжьы заа иҭамыҩӡакәа ашәа шәҳәала, шаҟа шәзыҳәо. Ҳабжьы ҭхаанӡа ашәа ҳҳәон ҳарҭ. Ирацәоуп агәыԥ Аԥсны 67 арепертуар иалоу ашәа ссирқәа, аха убарҭ рҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит ашәа «Сашьцәа». Еиҳарак иара аларҵәара анаиу Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан ауп, убри аҟнытә аӡәырҩы агәаанагара рымоуп уи аибашьраан иаԥҵан ҳәа. Аха мап, ашәа «Сашьцәа» амҳаџьырқәа ирызкуп, ажәақәа дравторуп Рушь Бесмыр, раԥхьаӡа агәыԥ инанагӡеит 89 шықәса азын амҳаџьырқәа ргәалашәара иазкыз аконцерт аҿы. Ашәа ажәақәа инарҷыдангьы угәы ҿнакаауеит, ухы-ужьы еиланаргылоит акы иаламҩашьо Лиуда Гәымба лыбжьы. Сашьцәа, сашьцәа, наҟ сыдлаԥса инхаз. Сашьцәа, сашьцәа, стәыла шьала изкәабаз. Ашәа «Сашьцәа», Есма, ажәақәа иҩит Рушь Бесмыр амҳаџьыраа ирызкны. «Сашьцәа, наҟ сыдлаԥса инхаз». Амҳаџьыраа ирызкны убри ҳанапхгаҩы Асҭамыр Ҷкотуа ибан, дахьыԥшаауаз, ажәеинраалақәа абас еилиргон, ибеит ари ашәа, алихит. Нас ҳааидтәалан, уи 89 шықәса акәын, абри аидысларақәа аныҟаз. Ҳааидтәалан, досу, нас, иара итәы ацҵаны егьины, абри сара исҳәо аҭыԥқәа, абжьы исҳәогьы уи схала иацысҵеит. Изхысҳәаауа, абас еиҿаҳкааит ари ашәа, аха зны заҵәык роуп ианаҳҳәа, концертк аҿы, нас Нхыҵ Кавказгьы иаҳҳәеит. Ус иҭаҩны иҳамаӡамызт астудиаҿы. Абри аибашьра аналага, изыԥшааз сыздырӡом абри ашәа иаҳҳәоз, аҭабиақәа ирҭыҵны аҷкәынцәа анцоз, абри ашәала аклип алырхит. Шабасҳәап, убриаҟара угәы ҭнашьааит. Нас зегьы ус ргәы иаанагеит ари ашәа аибашьра иалиаазоуп ҳәа. Мап, уи уанӡа иҩызашәан, аха аибашьраан даара актуалра ауеиуеит. Ирацәоуп ашәаҳәаҩ лхаҿы инхаз аконцертқәа, аха акы иахьа уажәраанӡагьы лгәы иҭыҵәом. Уи иалахәыз аԥсуаа ргәы ҭыганы рыжәлар ирылагәырӷьо иҟанаҵеит. Ахҭыс мҩаԥысит Қәҭешь акультура амшқәа ҳәа имҩаԥысуаз ауснагӡатә аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аопертә театр аҿы аконцерт мҩаԥнагеит агәыԥ Аԥсны 67. Уажәгьы уашьҭангьы есымша Алексеи Ноча-иԥа убри иҳәоит, аӷәы ҳаақәышәхт, иҳәеит. Убриаҟара концерт бзиа мҩаԥыжәгеит, иҳәеит. Убра ауаа гыланы рнапы еинҟьаны, рнапы еинҟьаны, убас, ҳара убра иааҳамҳәоз англыз ашәақәагьы ҳҳәеит, зегьы ҳҳәеит, иааҳдыруаз зегьы ҳҳәеит, убриаҟара, убри аҟынтәи иара иҭаххеит, убри ахаан исхашҭуам, шьышьҭнан ишынабыгӡаз убра иҳәеит. Исҭахуп бара, иҳәеит, абри Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиахь бықәсыргыларц, иҳәеит. Алексеи Ноча-иԥа, сара уажәы естрадатә шәаҳәаҩык егьи, Уи естрадатә шәаҳәаҩык мацара бакәӡам, Аԥсны жәлар рартист боуп, убра бықәсыргылар сҭахуп ҳәа убри сеиҳәеит. Аиаша шәасҳәап, сара уи зынӡа сақәгәыӷуа сыҟаӡамызт, аха ахаангьы иара убас ианиҭахха, нас Славик Аблотиа, сара, Вахтанг Аԥхазо, убысҟан еицҳауеит. Са сзыҳәан ари иреиҳау ҳамҭоуп. Авокалтә-инструменталтә ансамбль Аԥсны 67 аԥҵан 1967 шықәса рзын. Уи акыр аџьабаа адырбалахьан асахьаркыратә напхгаҩы Иури Гериа, Ардашьын Аҩӡба, Роберт Рафаель, Александр Митичанаа, ашәаҳәаҩцәа Аркади Қриа, Нодар Саӷариа, Рафаель Гагулиа, Геннади Бебиа. Уи аамҭазы, уи ашьҭахьгьы имаҷмызт ицәырҵуаз ашәаҳәаратә гәыԥқәа, аха иџьоушьаша, иахьа уажәраанӡа иааиз иара заҵәык ауп. Агәыԥ иахьагьы иҟоуп, дара рашәақәа иахьагьы рыԥсы ҭоуп, урҭ еиуеиԥшым абиԥарақәа еимаздо ракәны иҟалеит. Есхәышықәса, 10 шықәса аҽаԥсахуеит, абри иалоу ауаа рҽырԥсахуеит. Зегь, нас, 72 шықәса аҟынӡа уи ҽакала иҟан Аԥсны 77, сара егьсызҳәом, ашәаҳәацәа хазынақәа ыҟан, аха ҳара ҳаннеи, аԥсуара алыжжо, ажәлар рашәақәа, абри Асҭамыр Чкотуа днеины, уи 80-тәи ашықәс рзыҳәан днеины амузыкатә напхгаҩыс даныҟала, абри Фама, Наныкьара, егьырҭ ашәақәа, сашьцәа ашәа аныҩ, аԥсуара ашәҭқәа абарҭ. Нас ҳалагеит ԥсуаҵас бжьы рацәала ашәаҳәара. Ҳашәаҳәараҿы, аиаша басҳәап, абри Рафик Гагулиа ибжьы уаҩы иламҩашьо. Иара ашәаҳәара даналага, иаразнак ухаҿы иааиуан, угәаҿы иааиуан, уԥсы зегь алахәын, убриаҟара ибжьы хаан. Адәы бықәуп бгәыраҳаҭны, сара сҭынчым, бысгәаԥхо, сбыргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Сбыргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Ох, шьыри-шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала, насыԥ дула, ҳаиқәшәар иауазеи нас ҳара? Данҳацәца даара уаҳа ԥсыхәас иҳамоу, ишԥаҟаҳҵо ҳәа убас сазхәыцны, Рафик ида уи ԥсахшьа имаӡам. Уи ибжьы ҽакала, аха аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ҳаргьы иҵегьы аус ҳаур ҳҭахым. Аҷкәын бзиа дҳаԥшааит, абаҩхатәра ду змоу Нырсоу Абыхәба. Даара амузыка бзианы иаҳауеит, бжьы рацәала ашәа иҳәоит, насгьы ибызшәа цқьоуп, игәы цқьоуп, зегь рыла абас дааҳгәаԥханы далаҳҵеит. Аԥсуароуп маӡас иаҵоу. Аԥсуара, абри Таиф Аџьба иажәақәа иаҵоу рацәоуп, иҭамбаӡо аԥсуара иреиӷьу ажәоуп. Ԥсышәала ицқьаны, ари Баҭал Кобахьиа алафҳәара цәгьала бзиа ибоит, ас иҳәеит, урысшәала иара ишиҳәаҵәҟьаз шәасҳәап, Людка, «По твоим песням можно изучать абхазский язык», иҳәеит. Сара аԥсшәа аӡыргара ҽырбашақәа ҳнеиӡом. Ҳахьнеиуа, ҳажәақәа, аҵакы иаҵоу зегьы, ҳашәақәа, абас ҳгәы ҭыӷьӷьаа ауаа бзиа ҳарбандаз ҳәа акәӡам, аха ауаа ргәаҵанӡа инеиндаз, бзиа ҳарбар, уи даирусуп. Ҳаргәаԥхар, ҳаргәаԥхеит, ҳаргәамԥхаргьы, нас ак ҳагуп ауп. Иазгәаҭатәуп Людмила Гәымба амузыкатә ҵара шлымам. Агәыԥ ахь даннеи азныказы дҭалеит амузыкатә ҵареиурҭа, аха ансамбль анапхгаҩы аестрадатә ҟәша ҳамаӡам, аклассикатә ҟәшаҿы башәаҳәашьа рыԥсахуеит, наҟ иааныжь, иҳәан, дааҭигеит. Иахәҭоу аҵара сымазҭгьы, иҵегь еиӷьны ашәа сҳәалон ҳәа длафуеит артистка. Иагьа сгәалаҟазаара ҽеимзаргьы, ашәаҳәара анаҭаху, сгәы зҳауеит, сгәалаҟазаара ԥшӡа убыс ибзиахоит. Иахь мап ауаҩы џьара дысзасны, дзусҭазаалакгьы ашәа бҳәар ҳҭахуп анырҳәо, ахаан мап сымкыц. Ахаан сҵаауам, аԥара сышәҭома, исышәымҭома. Ашәаҳәара бзиа избоит асыҳәан, иахьабалак. Азал аҿы шаҟа рҭахыз ҩыџьа тәазаап. Ашәа сҳәоит. Сара убри сыԥсҭазаара иацнаҵоит ҳәа убри убыс сгәы иаанагоит. Сгәабзиарагьы аиӷьнатәуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ ргәабзиарагьы еиӷьхар сҭахуп. Ргәабзиара азыҳәан ибзиазар, есымша уажәгьы уашьҭангьы ашәа сҳәалоит, иахьынӡасзыӡырҩуа. Иҳәатәуп Людмила Гәымба лҟазареи лыхаареи лыԥшӡареи аӡәырҩы шыхнаххьаз. Аӡәырҩы арԥарцәа лара лахь ирымаз абзиабара итҟәаны ишамаз ларҳәахьан. Аха лажәақәа рыла, зегьы ирҭахын асцена аанлыжьырц. 88 шықәсазы илгәаӷьит, далылхит аӡәы, аҭаацәарагьы далалеит. Очамчыра ақалақь аҿы лчара руит. Счара ԥшӡаны, илахҿыхны, фестивальк еиԥш имҩаԥысит ҳәа лгәалалыршәоит лара. Иара даара дуаҩ бзиан, амузыкагьы дадҳәалан, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ҳаицынхара анарха амоуит, лҳәоит артистка. Лҭаацәаратә ԥсҭазаара ааныжьны дгьежьит лыԥсы еиԥш бзиа илбоз асценахь. Иахьа уажәраанӡагьы насыԥс илымоу ашәаҳәара ауп. Убасгьы асахьаҭыхратә ҵареиурҭаҿы англыз бызшәа ахьрылҭо аҵаҩцәа лгәалаҟазаара шьҭнахуеит. Сашәақәа сыжәлар, сҭаацәа, сашьцәа, саҳәшьа, урҭ рхәыҷқәа, амаҭацәа, зегьы, Есма, аиаша абас ауп, ахәыҷқәа бзиа сырбоит, сашәақәа рҳәоит, хԥеи-бжаки лхыҵуеит ахәыҷы, сашьа иԥҳа лԥҳа. Саночка Шамԥҳа, сашәақәа ҿалҵоит, мама, иаҿыҵи тиотиа Лиуда, да, тиотиа Лиуда ҳәа ишсалҳәо, иаҿыҵи лҳәоит, ашәа сыцылҳәоит. Абри край мой любимый Абхазия, абри бзиа лбоит. Нас амикрофон аашьҭыхны нас дныҟәоит. Сара тиотиа Лиуда соуп, сара тиотиа Лиуда соуп, лҳәоит, ашәа лҳәоит. Амала лыҩны уаннеиуа, убыс дуеигәырӷьоит. Нас ахәыҷқәа, ауаа, ахәыҷқәа, аиҳабацәа, адуцәа бзиа ианубо, даргьы бзиа урбоит. Уи абас еимадоуп ҳәа сыҟоуп. Сара ауаа еилысхӡом, абас адәы санықәугьы, ауаа анызбо, сгәы зҳауеит. Џьара саныццакугьы заа сдәылҵуеит, избан акәзар, амҩа сахьану ауаа срацәажәоит, ауаа шәышԥаҟоу сҳәоит, аԥсшәа сҳәоит. Абас, абри насыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит, насгьы сыжәлар пату ахьсықәырҵо, нас бзиа сахьырбо ҳәа Убригь сҳәаратәы абас насыԥ сымоуп иахьа. Жәабран 13 рзын Лиудмила Хьыҵкәыр-иԥҳа лиубилеи азгәалҭоит. Уи амш аҽны адныҳәаларақәа лыдылкылоит, ишаԥу еиԥш ларгьы лҩызцәеи лҭынхацәеи ашәақәа рзыналыгӡоит. Аԥсны жәлар артистка, аԥсуа шәаҳәаҩы Лиудмила Гәымԥҳа еиуеиԥшым асоциалтә даҟьақәа рҿы илоуит хкы рацәала адныҳәаларақәа. Урҭ идырҵабыргуеит ашәаҳәаҩ дшаԥсахаз лыжәлар рыбзиабара. Лыԥшӡареи лҟыбаҩи лыуаҩреи рыбзоураны азыӡырҩцәа рыбзиабара ахааназгьы илцәыӡуам. Ауаҩ иҿы иарбан ҟазшьақәоу ибзиоу еиҳа шәара пату зқәышәҵо? Аҳалалра. Зегь реиҳа ишәцәымӷу аҟазшьа арбану ауаҩ иҿы? Акаҷбеира. Зегь реиҳа бзиа ижәбо аԥшшәы арбану? Ашьац ԥштәы. Ашә. Агәил. Зегь реиҳа бзиа ижәбо ашәҟәыҩҩы дарбану? Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Алитературатә персонажқәа рҟынтәи зегь реиҳа бзиа ижәбо арбану? Оо, ԥҳәыс лыпату. Саида. Убра даара дысгәаԥхон, убысҟан сгәаҿы дааит даара убри. Иарбан фатә хкоу бзиа ижәбо? Афатә хкқәа, аҟәыд! Ҭоурых хаҿсахьақәа рҟынтәи еиҳарак пату зқәышәҵо? Ирацәаҩуп аԥхьа Владислав Григори-иԥа дыргыланы. Шәара шәҟазшьақәа рҟынтәи еиҳарак иалышәкаауа арбану? Иалыскаауа? Ауаҩы ицхыраара. Ишәгәамԥхо шәара шәҟазшьақәа рҟынтәи? Сара сҟазшьоу? Шаҟа сгәамԥхо бдыруа. Аашьара! Абри аминуҭ азыҳәан шәгәалаҟазаара зеиԥшроу? Даара ибзиоуп. Даара ибзиоуп. Шәанааи инаркны са сҿы шәанызба, ибасымҳәеи, ауаа анызбо, даара сгәалаҟазаара шьҭыҵуеит. Шәара баша-маша уааӡам, ателехәаԥшрантәи сзааз шәоуп.